Assalamualaikum, kami dari grup Nadim yang terdiri daripada 3 orang, yaitu saya sendiri Muhammad Emil Chai bin Ibrahim, Nadim Akmal bin Arifin, dan Muhammad Zulkifli bin Syamsuddin. Hari ini kami akan membentangkan tentang tanggungjawab suami dan juga tanggungjawab isteri dan juga hukum perkawinan. Apabila telah berkawin seseorang hamba itu, maka dia telah memenuhi separuh agamanya. Maka bertakwalah dia kepada Allah pada separuh yang belum disempurnakannya lagi. Hadis riwayat Al-Bukhari. Hukum perkawinan. Kebahagiaan yang dikecapi oleh manusia yang terbit dari hati nurani tidak dapat diluahkan jika dia hidup bersendirian, tetapi harus dikongsi bersama pasangan mengikut lunas-lunas peraturan tertentu. Istri itu Allah menjadikan makhluk-makhluknya, khususnya manusia, fitrahnya suka pada ketenangan atau sakinah dengan kehidupan beristri dan mempunyai keluarga. Hidup keluarga ini pada dasarnya lebih berkat, tentram dan teratur berbanding hidup berseorangan, membujang atau menyendiri. Hubungan suci seorang lelaki dan perempuan yang muakalah melalui ikatan perkawinan ini menggambarkan corak kehidupan sempurna yang diridhai Allah dan dianjurkan oleh Rasulullah. Rumah tangga yang dibina merupakan alam pertama yang boleh menentukan sejahtera atau tidaknya sebuah masyarakat yang diwakili oleh individu-individu yang menyokongnya. Seandainya suasana sebuah rumah tangga itu aman dan kasih mengasihi antara satu sama yang lain, maka insya Allah akan tenteram dan sejahtera masyarakat. Perkawinan ialah amanah untuk memikul tanggung jawab membentuk keluarga yang lebih besar. Kesimpulannya, apakah definisi suami? Satu, orang lelaki yang dikawini seorang perempuan, mempunyai persetujuan kebenaran daripada ayah kepada perempuan tersebut sebelum perkawinan. Kedua, perkawinan lelaki yang ingin bersama kekasih sehingga sepanjang hayat dan akhirat. Tiga, lelaki yang mempunyai keyakinan ilmu agama Islam yang cukup untuk ajar anak mereka untuk menjadi seorang Muslim dan memberi nafkah untuk melarai hidup isteri dan anak. Keempat, memikul tanggungjawab untuk menjadi ketua keluarga bagi membuat keputusan untuk anak dan isteri. Ini adalah contoh-contoh tanggungjawab suami dalam Islam, iaitu gambar contohnya. Kedua, satu ialah menyediakan rumah yang selesa dari surah Al-Talaq ayat ke-7. Allah tidak memikulkan beban kepada seseorang melainkan sekadar apa Allah berikan. Allah akan memberikan kelampangan apabila kesempitan. Suami harus menyediakan rumah selepas perkahwinan untuk menginap. Rumah disediakan oleh suami tidaklah perlu besar dan mewah, namun cukup selesa dan bersih untuk mengikut kemampuan suami. Walaupun isteri, surah Al-Baqarah ayat 233, suami kena menyediakan makanan dan minum untuk isteri. Setiap orang Islam, suami wajib kena memberi sumbangan kepada isteri kerana suami adalah sumber utama ketua keluarga yang memberi makanan kepada keluarga mereka. Walaupun isteri kena tolonglah suami dengan masak atau menyediakan penghidangan makanan, tetapi suami kena menyediakan nafkah duit agar isteri boleh dapat beli makanan atau beli bahan makanan. Namun isteri tiada salah menggunakan duit menolak nafkah yang diberi oleh suami dengan niat tidak mahu membebankan suami. Suami kenalah menjaga maruah dan kehormatan isteri dan keluarga suami tersebut. Satu, kenalah pakaian isteri dan anak harus disediakan oleh suami dan menegur serta memastikan pakaian isteri dan keluarga anda mematuhi hukum syarak. Memastikan isteri dan anak-anak menutup aurat dengan sempurna. Kesannya suami menjalankan tugas sebagai ketua keluarga dan dapat masuk syurga, walaupun jika ahli keluarga tidak mengikut nasihat suami. Masyarakat memandang tinggi imej yang baik kepada masyarakat walaupun isteri mempunyai jawapan bagi tanggungjawab dan sikap seorang suami. Keempat, mendidik isteri dan anak-anak. Didikan yang perlu diberikan tidak terhad kepada didikan berkenaan ilmu kedudukan sahaja. Sebagai seorang lelaki yang bergelar suami dan juga ayah, wajib bagi anda untuk mendidik sekurang-kurangnya asas agama kepada keluarga anda. Sudah menjadi tanggungjawab suami untuk memberikan didikan agama kepada isteri. Rumah tangga yang dibina tanpa asas agama yang kukuh pastinya mudah untuk berantakan apabila ditimpa ujian. Begitu juga jika asas agama dijaga dengan sebaiknya, pasti rumah tangga yang dibina lebih diberkati. Keburukan suami yang tidak menjalankan tugas suami ialah satu, hubungan rumah tangga tidak erat. Anak atau isteri memberi tanggapan buruk kepada masyarakat, suami akan ke neraka, dapat siksaan teruk dan tidak menjalankan tugas dengan baik. Kebaikannya menjalankan tugas sebagai seorang suami. Satu, hubungan rumah tangga lebih erat. Dua, anak akan menjadikan ayah iaitu suami sebagai father figure untuk menjadi Muslim yang soleh atau soleha dan memberikan kebaikan kepada masyarakat.
Ketiga, suami dapat masuk syurga tanpa bimbang kerana sudah menjalankan tugas mereka. Suami hanya tinggal anak atau isteri untuk ikut arahan suami. Oke, baiklah, untuk tanggung jawab bagi seorang istri, yang pertama ialah taat sepenuhnya kepada suami. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, lelaki adalah pelindung dan penjaga wanita. Ini bermakna suami berkuasa ke atas istri. Dalam arti kata lain, istri perlu patuh kepada suami, melayani keluarga dengan baik, dan menjaga hartanya. Jika suami menyuruh Anda melakukan sesuatu yang bertentangan hukum syarak, maka tidak wajib untuk Anda patuhi. Untuk tanggung jawab bagi seorang istri yang kedua pula ialah memenuhi keperluan batin suami. Di dalam sebuah hadis riwayat Abu Hurairah dalam Al-Bukhari dan Muslim bahwa Rasulullah SAW telah bersabda seperti berikut: apabila seseorang laki memanggil istrinya ke bilik tidur dan dia ingkar, jika suami tidur dalam keadaan yang marah terhadap istrinya, malaikat akan menyumpah istrinya sehingga pagi. Ada beberapa sahaja masa di mana istri boleh menolaklah ajakan suami. Sebagai contohnya, sewaktu istri berada dalam keadaan uzur, tidak sehat, ataupun sedang berpuasa wajib. Ketiga pula ialah memberikan layanan yang baik kepada suami. Layanan yang dimaksudkan adalah lebih kepada perkara berkaitan urusan rumah tangga. Sebagai contohnya, memasak, mengemas rumah, menjaga anak-anak, dan sebagainya. Layanan pula bergantung kepada adat dan budaya yang sesuai, kerana kemungkinan besar pasangan suami istri ini dia berlainan latar belakang lah, macam berlainan bangsa, macam itulah. Memetik kata-kata ulama Syekh al-Islam Ibnu Taimiyah, seorang istri perlu melayan suami mengikut cara yang diterima oleh adat dan budaya masyarakat setempat, selagi mana ia tidak bercanggah dengan syarak. Oke, berikutnya ialah tidak keluar rumah tanpa izin suami. Ramai yang kurang mengambil berat lah tentang perkara ini, di mana seorang istri itu dia perlu keluar rumah dengan meminta izin suami terlebih dahulu. Oke, menurut mazhab Syafi'i dan Hambali, seorang istri juga perlu untuk meminta izin dan kebenaran suami sekalipun jika istri tersebut ingin pergi menziarah ibu bapa sendiri yang sedang sakit. Nah, bayangkan ibu bapa sendiri itu mau ziarah, mesti bagi tahu suami dulu, mesti minta izin suami. Begitulah. Poin yang kelima pula ialah menjaga makan suami, di mana memang tugas bagi seorang istri untuk memasak dan membuat makanan kepada suami pada hari-hari lah. Namun sebagai istri, Anda boleh sentiasa pastikan yang Anda masak mesti kena selera dengan suami lah. Perut yang lapar biasanya mudah untuk membuat suami Anda beremosi, terutamanya jika dia baru pulang dari kerja. Jadi suami yang penat dari kerja tuh, hidangkanlah makanan yang baiklah. Akhir sekali, tanggung jawab bagi seorang istri ialah jaga tempat pandang matanya. Maksudnya di sini adalah jangan sampai suami terpandang sesuatu yang buruk pada istri lah, macam itu. Selain daripada menjaga kecantikan, keceriaan dan kebersihan rumah, para istri juga perlu menjaga kecantikan dan penampilan diri. Jadi istri ini bolehlah bersolek-solek, bercantik-cantik dengan niat untuk suaminya. Apa yang dimaksudkan di sini adalah sentiasa menjaga kecantikan dan penampilan diri Anda. Jadi sentiasa nampak cantik untuk suami Anda, oke? Kesimpulannya, apabila berbicara tentang kita dan rumah tangga, ramai di antara kita akan terbayang-bayang manis-manisnya sahaja. Suami yang romantik, istri yang lembut ibarat bidadari surga, anak yang soleh dan soleha, bunga dan mawar harum yang menghiasi, dan berbagai lagi fantasi. Namun, sebenarnya rumah tangga bukan sebegitu. Memang ada kemanisannya, tetapi rumah tangga adalah medan untuk berbakti dan beramal. Cabaran-cabaran luar biasa, tanggung jawab yang hadir kadang-kadang terasa berat untuk dipikul di atas bahu. Ujian-ujian yang mendatang kadang-kadang menyesakkan dada hingga dunia terasa sempit
dan sesat. Suami bukan malaikat, istri bukan bidadari. Cinta dan perkawinan itu hadir bersama tanggung jawab untuk bersabar dalam alam rumah tangga dan tanggung jawab untuk mendidik anak, istri, dan ilmu yang benar. Tanggung jawab ini semuanya nanti akan dihisab Allah di hari akhirat. Setiap kita adalah pemimpin, setiap kita akan diminta bertanggung jawab terhadap apa yang dipimpin. Seorang ketua juga pemimpin, seorang suami juga pemimpin atas keluarganya, dan juga seorang istri juga pemimpin terhadap rumah dan anak-anaknya. Maka setiap kalian adalah pemimpin dan setiap kalian akan dipertanggungjawabkan atas apa yang dipimpin. Semoga panduan ini mempunyai peran kecil dalam memberi pencerahan mengenai tanggung jawab suami serta tanggung jawab istri dalam rumah tangga.